Ŋot gua̱a̱thdɛ, ŋot gua̱a̱thdä kɛnɛ ni cop. Kä cu man la̱a̱t jiök i̱, la̱tdɛ min bi Yecu ɛ la̱r yɛ. La̱tdɛ min bi Yecu ɛ la̱r yɛ. Täämɛ tëëkɛ dha̱a̱ri da̱ŋ bäkɛl tin di̱t, tin naŋ kɛɛl, tin naŋ kɛ kui̱ jalun pi̱i̱ni thi̱n. Cakɛ nööŋ kɛ la̱k kɛ ciaŋ ji̱ Juudh. Cu Yecu la̱a̱t jiök i̱, thia̱ŋ dha̱a̱ri kɛ pi̱. Kä cukɛ thia̱a̱ŋ amäni ŋɛpkiɛn. Täämɛ nɛmɛ Yecu cɛ la̱t mi ciek ɛ la̱t ɛmɛ ca cual thi̱n. La̱t mi kɛn ɛmɛ ɣɔn. Ɛ jɛ tuk kɛ la̱t. Mëë ca cual thi̱n gua̱a̱th kuël ɛmɔ. Täämɛ nɛmɛ. Kɛ ŋäc dee kɛ ɣöö nɛnɛ, cɛ la̱t mi ciek ɛ la̱t ɛmɛ bɛ dhil luäŋ ɛ lätni. Täämɛ ca dha̱a̱ri ti nyin ŋuan ca kɛ nööŋ ti ciek ɛ dha̱a̱r rɔ̱tɔni. Ca la̱t kɔn ca jiök thia̱ŋ kɛ kɛ dha̱a̱r ti kɛ pi̱w amäni ŋɛpkiɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ni̱th kɛ ji̱ Juudh ɛ kɛn kɛ tetkiɛn kɔn lak. Cua kɛ thiäŋ amäni ŋɛpkiɛn. Mi ca kɛ thiäŋ ɛ dha̱a̱r rɔ̱tɔ amäni ŋɛpkiɛn kɛ pi̱w. Täämɛ ci kɛ kɔaŋ math. Ci gua̱n puɔ̱th ni mindan cɛ kɔaŋ cɛ kɛ puɔ̱th. Täämɛ nɛmɛ min cɛ kɔaŋ puɔ̱th ci kɔaŋ gɔw. Kä ci kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca kɔaŋ ni gɔw ca kɛ math ni wen. Ci ku do̱o̱k thiäŋ ni ca kɛ math. Ci man Yecu na jiök nɛnɛ la̱t min ci Yecu ɛ la̱t. Kɔaŋ ɛ tɔ̱ min ɛ wa met ɛ kɛ ci kɛc ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɔaŋ tëë ca math mindan. Kä kɛ thiäŋni. Ɛ täämɛ nɛmɛ, luɔt ɛ ɣöö wal nɛmɛ, canɛ pil mi ciek kɛ nɛmɛ, canɛ la̱t. Mi kɛn kɔn nɛmɛ la̱t. Mi kɛn kɔn nɛmɛ la̱t. Bi Kuoth nhial kɛnɛ piny, bɛ kɔn gɔ̱r. Ɣöö Kuoth ji̱thɛ ɛ Kuothdan. Ɛ täämɛ nɛmɛ, bi yɛn yɛ dɔw, bi yɛ thok ɛ kɛp, bi yɛn ɛ naŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ nhiam nɛɛni diaal ti bɛ wä cieŋ dun. Bɛ wä cieŋ dun.